أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد. Хьадайта цхьа хаттар дар укхаза, цхьа цакхетам нийсбенна. ДӀа шоай даьшта а, ноаношта тӀера сагӀа доаккхаш, вайцига дӀа бежан диъ дий, или цхьа дулх ийца а ийце, доакъош дий, лоалахошта, гаргарча наха, юртарча наха дӀадекъ из. Цу тайпара из дулх дӀадекъар, из доакъош де, из суннат хиларе, веннача сага из дӀакхоачаш хиларе, аьттув баьнначоа из Ӏамал яр, еза Ӏамал хилара Даьла Элчан уммата барт тайнаб. Цхьа саг башхаваьнна вац цунгахь. Хаьдда Къуръано, суннато дӀадехаш дола хӀама да из. Пайхамар волча тӀавена цхьан саго, шин асхьабо хаьтта: «يا رسول الله، إن أمي افتتلت نفسها لو تكلمت تصدقت، أفلها أجر إن تصدق عنها، فهل لي أجر إن أتصدق عنها؟» аьнна хаьттад цо. Имам Бухаре, Муслима хьадис да из, Ӏаишата дийца. «Я РасулаллахӀ, нана еннай са. ХӀанз аз цунна сагӀа лой маьл хургбий са нана? Цо даь во хӀамаш Дала кафарат дергдий? Во хӀамаш деце, дика хӀамаш совдоахаргдий?» «Доахаргда хьона, — аьлар пайхамара. — Маьл хургба хьона, дӀакхоачаргба хьона. Сона маьл лургбий Дала аз сагӀа?» «Лургба хьона, — аьлар пайхамара. Цхьаькха цхьа саг вена а вена: «Я РасулаллахӀ, да веннав са, васкет даь дац цо, боахам юхе битаб цо, ле аз сагӀа?» «Лелахь, — аьлар пайхамара. ТӀаккха сагӀа дӀакхоачаш хиларе, сагӀа далар суннат хиларе уммата барт тайнаб. ДезагӀа дола сагӀа малагӀа дар да аьлча, хьо чувагӀача мехка цу Ӏа сагӀа дӀалуш хана эггара дукхагӀа наха хьашт долаш дола хӀама. ТӀаккха вайцига даим эггара дукхагӀа декъар бежан дулх да-кх, бийта свежий бежан дулх. ХӀана эггара дукхагӀа кхача, нохчий мехка, гӀалгӀай мехка цу хӀаманца латт вай. ТӀаккха зӀамигачо, воккхачо, хьаьшо, массане дуъ из. ТӀаккха цхьан саго шийна использовать деш доацаш, Ӏа цхьан сага ахча долча-м ахча дазадале а, ну, цхьан сага хьашт дӀа а къайле дӀадоаккхаш моттиг нийслу, но ам бакъда Ӏа дулх дийкъачул тӀехьагӀа цӀагӀа мел волчун нафакъата массанахьа дӀакхоач. ЧӀоагӀа деза сагӀа да из. Цудухьа сагӀа далар суннат хилара-м саг башхаваьнна вац. ТӀаккха цига нийсденна хаттар малагӀа дар да, сагӀа дӀадекъаш, дакъа деш бохкача хана цу коара воккхагӀчо аьннад, витр долаш делаш из, нечётно делаш из, дакъа чётко ма делаш из, аьнна. Цу юкъера цхьа кӀаьнк, цхьан пацано аьннад, укх тайпара къамаьл дар ширк да, куфр да, бидӀат да, новшество да, Даллеи пайхамара харцо тӀакхехкар да, укх тайпара хӀама деш хилац, из фу яхилга да, бусалба динагахьа валлал а дена хӀама мичад, из чётно, нечётно яхар, е къамаьл даьд цо. Бехк бац цу пацана, хӀана ден бусалба Ӏочуехкаш латташ да хӀамаш да, хьона мел ца ховр ширк да хьона, йоах цо цунга. Ай, Дала дукха вахаве хьо. Къуръан чу АллахӀа ши аят ма дайтадий хьона, деррига дӀадаьлча: «ولا تقف ما ليس لك به علم». Хьайна ца ховр дӀа ма алалахь, аз мегаргдац хьона, йоах Дала. «واسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون». ДӀахатталаш Ӏаламнахага, шоаш ца хой. Оаш дӀа а ца хоаш хьадой, аз мегаргдац шоана. «إن الشرك لظلم عظيم». Керастал, ширкал доккхагӀа зулам дац хьона. Цул доккхагӀа къа дац хьона. ТӀаккха нечётно долаш дола число, бусалба дин дукха дезаш хиларе, Далла дукха дезаш хиларе, бусалба дино хьа мел оттадаь хӀама нечётно хиларе, шариӀат, Къуръан, суннат хьалдизза къамаьлаш доах. Цу тайпара хӀама дика да алар керастал да яхар, ай, Дала лораве. Из хьукам ма дий керастал, из ма дий ширк. Цул доккхагӀа новшество мичад. Имам Бухаре, имам Муслима дийца хьадис доах, Сахьихь Бухаре, Сахьихь Муслима чу, хьадоагӀа из хьадис. ДӀа Даьла цӀераш дагареча метташка Къуръан чу хьоахаваь пайхамара йоах, صلى الله عليه وآله وسلم, Аба ХӀурайрата ва из къамаьл дийцар: «إن لله 99 اسما من حفظها دخل الجنة، وإن الله وتر يحب الوتر». Лакха вола Дала Ӏа белгалъяь Къуръана чу шийга хьайийца 99 цӀи я шоана Даьла. Уж дагахьа Ӏомаяьр ялсмале дӀачухургва. Лакха вола Даьла цаӀ ва шоана, витр, нечётно ва Даьла, цаӀ ва Даьла. Нечётно витр дукха дезаш ва, нечётно мел дола хӀама дукха дезаш ва шоана лакха вола Даьла. ТӀаккха имам Навави яхаш боккха болча имамашта юкъера имам ва-кх, цул хьалха ШафиӀий мазхӀабагахь, цул тӀехьагӀа Хьафиз ибн Хьаджар ал-Ӏаскъаланечо, имам Къуртубичо, берригаш укх хьадиса комментарий еш мел боахкаш бола, ахӀлу суннах болаш бола имамаш бий тӀехьа хьалха, цар йоах, имам Нававичо йоах: «الوتر الفرد» яхилга да, الوتر аьлча цаӀ яхилга да йоах. Даьла хьакъагахьа аз дувца хайе, АллахӀ цаӀ мара вац, кхолла мара тара вац, цун новкъост вац яха маӀан да. А Даьла хьакъагахьа доацача кхычахьа Ӏа витр оал хайе, цаӀ, нечётный яха маӀан леладу. Укх хьадиса маӀан да «يحب الوتر» аьлча, Далла дукхагӀа деза, Далла дукхагӀа маьл лу, нечётный долча хӀаман яха маӀан фуд цун? «تفضيل الوتر في الأعمال», Ӏайха хьаеш мел йолаш йола Ӏамал нечётный Ӏа яьчул тӀехьагӀа езагӀа хул хьона из, чем чётный яьчул. Цудухьа из нечётный яр езагӀа йоландаь, «فجعل الصلاة خمسا», ламаз пхиъ даьд хьона цо. «والطهارة ثلاثا», ламаз эцача хана кхозза-кхозза кхарза хий аьннад хьона цо. «والطواف سبعا», тӀаваф деча хана боахаш бола го ворхӀ оттабаьб цо. «والسعي سبعا», саӀй деча хана боахаш бола го ворхӀ оттабаьб цо. «ورمي الجمار سبعا», дӀа хьажол деча хана детташ дола тӀой ворхӀ оттабаьб цо. «وأيام التشريق ثلاثا», ташрикъ денош кхоъ даьд Дала. «وكذا الأكفان», сага тӀадоалаш дола мерчий кхоъ даьд Дала. «والاستنجاء ثلاثا», ламаза цӀено еча хана кхозза хий кхарзае аьннад цо. «وفي الزكاة خمسة أوسق», ялатий закат боарам хьаоттача хана пхиъ вускъ яьй цо нечётно. «وخمسة أواق من الورق», дошонера цо оттаеча хана пхиъ авакъ яхаш вес я из, оттаяьй цо дошон. «ونصاب الإبل», эггара кӀезигагӀа йолаш йола инкалий боарам пхи инкал оттаяьй цо. Ше хьа мел кхелла долаш дола кхолламаш нечётно даьд цо, сигале ворхӀ яьй цо, лаьтта ворхӀ даьд цо, фордаш ворхӀ кхеллаб цо, кӀира хьадоагӀаш долаш дола денош ворхӀе-ворхӀе даьд цо. Цудухьа оаш сагӀаш декъача хана нечётно декъалаш сагӀаш дезагӀа да шоана, чем оаш чётно декъачул. Ӏайха хьа мел деш дола хӀама иштта делахь, йоах цо. ВорхӀ дийнахьа ворхӀ бийсан сагӀа далар-м, кхаь дийнахьа кхаь бийсан барт-хоаттам эц веннача сагага, ворхӀ дийнахьа ворхӀ бийсан эц барт-хоаттам, аьнна, ши хьадис хьа ма доагӀий хаьдда. Цудухьа ма телахь кхаь бийсан сагӀи, ворхӀ бийсан сагӀи. Дукха даха шоай цу тайпара, шоашта ца ховш хӀамаш ма дувца. Хаьдда бусалба дино могадаь долаш дола хӀама мегац Ӏа аьлча тӀехьа, явно керастала чудодаш хӀама да хьона. Цо даь къамаьл ширкал да. Цу къамаьлах иман дилла деза цо, цу сахьте тоба де деза цо. Эггара кӀезигагӀа новшество да яхачун маӀан фу доал хой хьона цар термина тӀа? Е хӀама даь саг хьарам хӀама даь ва, пайхамара духьал ва, е саг жожагӀате гӀоргва, е саг сий доацаш саг ва яха маӀан доал цун. Хьай къамаьл хьадар Даьла элча ма вий. Укх тайпара къамаьл дар ширкал да ма йоахий цу саго. АллахӀа лорадолда вай. Хьажал, васкет дора аз боккъал сиха ма ле, сиха ма ле, тахка хатта. Делахь кхы а шоаш цхьа ашӀари болаш бола Ӏаламнах, мазхӀабах бохкаш бола Ӏаламнах шоашта гоама бале, дӀахатта шоайчарга, хотя бы шоай Ӏаламнахага хаьтта-хаьтта мара ма де. Ӏаламнах боацаш дехьа-сехьа цига Ӏарбий мотт мел Ӏомабаь берашка ма хетта. ГӀалгӀай мехка а хоза Ӏаламнах ма бий шун Ӏилмах кхета-кхеташ. АллахӀа тавфикъ лолда шоана.